Samung khainani thangkha khe chwng nokni samung bo paina nangnai. Bwsaini seba jotno khaimani pore, nok nukhung kam khaimani pore se chwng dophani samung khaina hwnwi jotono khao, chwng uansugwino ongkhorlaikha bwle na. Hwnkhe chwng ongkhorkha maneno chwng tei yapri usuliya. Chini samung je dino chini Greater Tipraland, chini Bubagrani naimung success wngya sa, chwng chini yapri kebo usuliya. Jesa phano bada phaitung, lamao busu phaitung, nangkhe chwng choba thangna nangkhe thalainai, chini bwrwirokni thansa je o phanno chwng phwrwngna nangnai. Tini belaino chwng oro aswk kwbangma chini 49 samununi bwrwirok je chwng oro malai lainani hwnwi je chini kaisa program kengma se chwng belaino chini bukhuk song kom khai phaio. Tamni bagwi kisa kisa khwnao kebo ba mana khaijak bai phai manliya, kebo ba jekunu hwnwi phano sajak kana. Oboni rokno norok kebo khunju ta kaibaidi. Chwng bwrwi rokbo tabuk buini mote tongliya chwngbo. Sob somoi chwng tamo achaimani pore khai chwng buma buphani hoite se porichoi man bwle na chwng amtwiya de. Chwng kaijakma pore bo bwsaini bisingtwi se chwng omtwi phonani bihik. Bwsa mama pore omtwi phonani buma hwnwi sinijago. Chini bektigoto sinimung to tong tabukswk jora. Chini tabukswk jora kunu sinimung kwrwi. Hwnkhe chwng chini sinimung manani khe tamo Bubagra je sao bwrwi rok se dophano no mwthangnai sinimung rwnai. Chwng bahai khe sinimung rw hwnmale chini kanmung bai chwng kaisa dophani sinimung rwi mano. Kintu kaisa chwla borok dophani sinimung kanma chumma bo rwi maya. Chwng aro bo bongni se chwla rokni se kwplai chwng. Chwng chamungo bo chwng gudok chanai, chakhwi chanai, muya chanai, o songnai bo chwng bwrwi rokno. Jehetu chwng aro bo chini sinimung, kintu chwng aswk bai chini samung ya. Chini samung tak tamo, chwng chini Bubagra je chini hani bagwi hwnwi bo je uansugwi tongmani, abono mana bagwino nwng ang jotono samung khibi tini chwng diporni samung khibi, nokni samung khibi phailai laikhana bwle na, chwng rajani logi tongnai, chwng thansa wngnai hwnwi. Hwnkhe chwng oswk bwrwi bai chini phan wngya. Chwng teibo bwrwi phaina nangnai. Chwng teibo dol bangna nangnai. Hwnkhe se chwng phan bo teibo bangnai. Hwnkhe je motha hwnmani, chini Kokborok bai motha hwnmani, o mothani khaphuru jokhon waruk tam hwnai waruk chwla hwnkhe khe to kwrak, waruk chwla bai khakai, waruk bwrwi bai khakai le motha kemplai thanai. Mothani yaphang bo soman tongna nangnai. Na, ahaiya diba? Oro ta ansa okra kwbangma no tongbaio, sijak nukjak tongbaio. Hwnkhe chwng motha khana thangkhai yaphang bo soman ma tongnai. Chwng motha bo kwrak khe khakai se chini poja bo kemplai wngnai. Hwnkhe chwng motha luthur wngkhe tamo wngnai, oroni kaisa manwi kongsa jemon muya no suppose romdi khakai tamo bo kaisa kwrai thanai, bo kaisa kwrai thanai, hai kheno a motha kengwi thango. Hwnkhe chwng amtwi motha khaiya, chwng motha waruk chwlani motha se khana nangnai chwng. Amswk khe kwrak wngna nangnai chwng bwrwi rok. Ahai diba na? Norok jotono thikno tongmani bwle na? Chini bwrwini je manthai tabuk bwskango chini phai tongo village council. Hwnkhe chwng bwrwi rokni bo odhikar to tongna hwnwi uansukbai norok? Mana nangnai bwle na chwngbo? Chini je seat kaisa phan wngthung, kainwi phan wngthung, chwngbo bachai naina muchung bwle na? Chwngbo o hani sajwkno bwle, chini bo odhikar tong bwle, chwngbo mana nangnai. Chwngbo sina muchungo, chwngbo chini hoite tei kisa bwskango agugwi thana muchungo. Hwnkha khe chwng aborok manani thanani hwnkha khe chwng Bubagrani logi tongna nangnai, Bubagrani moteno chwngbo cholinani nangnai. Oro kebo ani nini mwkhang naisigwi chwng Tipra Motha khaiya, ahaiya diba na? Chwng jotono chini Bubagrano hamjagwi se chwng oro jotono himo. Tai kaisa kok sana muchungo ang, chwng onek borokno tongo tabuk BJP, CPM, IPFT hinwi joto jagano thangwi joto nai paibaikha. Joto nai paibaikha bwle na chwng India sadin mamani 75 bosor running choli tongo. Hwnkhe o 75 bosoro chini kunu sadin to tong hwno chini Tiprasa rokni bagwi. Chwng kunu sadin na mankha. Chwng tabuk ADC area tongwi se nwng bazar ni saichung nogo himwi thangmano maya. Chwng tabuk bo chwng oro bo chini kunu sadin kwrwi kho. Tar mane tamo chwng bwrwi. Ahai no bwle na chwla hwnkhe to 10ta 11ta phano thang phano kunu kok kwrwi. Hwnkhe chwng bwrwi bo chwla jokhon mano hwnkhe chwng bwrwi bo borok bai baksa khaino chwng yakung bai yakung baksa khai himna nangnai. Tai kaisa kok chwng bwrwi dol bisingo joto phan baksa wngya phano chini yasi yak to soman kwrwi. Ahai da chikon kotor jotono tong. Chwng jokhon mochomwi phan rwo, aphuru kotor bwswkno phan, chikon bwswkno phan. Kebo yasi kotoi bo o phan no rwnai, yasi kotor bo o phan no rwnai bwle haya diba? Chwng o yasi kahai khe jemon soman baksa, chwng a yak kahai khe no chwng bo phan thansa wngna nangnai. Hwnkhe tei tini chwng oro kisasa cherairokni bagwi je tongnai chini kami amchairokni bwrwi sikla bwsarokni bagwi kisa chini bwrwirokni pad distribute khainai, je phainai cherairokno aborok baknai chwng. Hwnkhe tei sana muchungo ang tini je.